Керсицятнень васняяк конатне мель путсть састь тей, учинек кеветее керсицят састь кемголмово, те пек паро. Ловт, 90 процентов конатнень учинек, сынь састь. Сюкпря састь представительтне минек организациятнень пельде, морыцятнень весеме чукунян модат. Мон свал кевкстнить, ламот кевкстнить. Мекс тон, кияк тон кары или мезе, мезекс тонеть тевесь эряви? Мезекс тон ломанень беспокоишь, мезекс тон сынст тердят, мезекс те тонеть эряви? Те кевкстемась, паряк, весень икеле свал ашти. Ёвтаса мезекс. Минь моданть лангс эрямо сатанок весть. И миненек свал те эрямонть эряви эрямс истя, шутясовскень валсо, эряви истя, алкукскак эряви мезе-бути минек эйкакштненень, нуцькатненень эрямосонть кадовсь, штобу мейле ледстневельть, што ульнесть эрзят, ульнесть лия раськень ломанть, конатне весе эрямост путызь, весе мелест, ёжост, оймест путызь сень кисэ, штобу минек раськетне весе эрявольть. Секскак миньгак тезэнь пуромсть рузокс ёвтаса, аволь равнодушной ломанть, оймесэ сэредицят, пиицят-палыцят ломанть, конатне весе виест, весе мелест путыть эсенек раськенть кисэ. И минь ней варчасынек колмо нилень чис, невтемс, мезе минь маштанок. Варчасынек керьксэнть? Варчасынек. Ней минь аламошка пидинек ям, час карми концерт васня, а концерт, а мейле весень ямдо ярсамо, конанть пидинек паксясо. Час концерт, кие карми? А, Евгений Иванович? Евгений Владимирович, ну, еще видите, вам, Евгений Владимирович, четвергом, Евгений Мастор редакторонтень.